Yo, it's Mr. Box. It's Mr. Box. It's Tuesday. Upay na la, umuraw na. And we're back in Tac City ngayan. Kakulop mauran nga duro. Waray kita makabiyahe. Pero importante, kada pagbiyahe, safe la. So, kung diri, alanganin biyahe, ayaw padayon. Basta importante, safe, makauli. Okay? Anyway, what's up, guys? Hope everyone's doing fine. Amo gihap that vibe yana, inspirational for Tuesday. Yeah, just checking everybody if where everybody's doing fine, you know. We're grinding, di kita man nananabot, mga hagawas, you know, we're doing fine, pero sulod, masamok na it utok. So sometimes we just need some inspiration for that shit, you know, to keep us grinding and moving. Anyway, pero before kita mag-proceed, shoutouts ngayan han mga bag-o nga followers. Salamat, salamat po han mga bag-o nga nag-support, mga bag-o nga like, salamat. We're expanding wide on the west side, meaning diri to na Leyte nga side, west hit San Juanico. So, we're expanding, we're seeing a lot of peoples coming from that area. And on the east side as well, diri sa Samar, we're seeing some comments and views from that area. It's expanding. So, salamat, damo nga salamat sa iyo. Anyway, tikangan ta dayon, pag-inspired, madi it at music yana. Let's go! Sumaka na an barko ha kaluyo nga isla. Lumusad nga may himpitad nga kada iya ruta. Mga tamak ha baras nagkaluyo, ani daw kaganado, kaganado naton biyahe, brad. Malipayon la, nabaro akon ano't mga sayo. Nagkaada hin rason, nga nagkaada hin kusog, ipabruanan, pasumulod ha akon dughan, pagkaon ha pagpadayon, tika-tika hingangatuan, nahuman an tuig, ngan dila dinhi kutob nga tanan, padayon la, yana, bag-o nga tikang alas 4:20, di kaya kay masidlit na it adlaw, dila pirmi makurit tanan, may kahumanan, mga kasangkayan nga lumabay nga nagpabilin, mga bato na mga pakiana, nga naiha ginbiniling, hingahin ha larom gawas it hangin ngan pahid it tumurong nga balhas ngan hala na para makaunhan. Hunahuna ko, gintatanong tanan nga mga natabo, tikangan nimo pag-abot ngan ginkahumanan, di mga ngalimtan katanan. An kalipay ngan an kasakit nga hatag mo ngan mga hibaro nga tinigang man. Salamat an pagkapot mo, wala mga kamot para makaunhan. Yeah, bumugwat an pagkahagong, bumuhat na mahong-pahong, tagong malambong nga akon kiniaraan, yana kalayo, pasyon an tap-ong, han kasingkasing nga di maparong, ha, hantak na nga, kiri na an sinusunog, usahay di ko mapugan ni suksok, sentido ha kapapilan, nga pinangunod sa ada, kalugaringon pa kada kaon, nga kada pagsuntok, may da, ha salog maharot ka mga tuhod, labi na sumugudsod, han panalong bisag law, waray ko may natanaw, bisto yaw nga balangawan iba, bahala ka daw, manggod dida kan tumurok, rubabong sumunod raw, gimbunga, damo nang tumukot, tagdupot ka magkakuha, basta pagkapok ang tuna, waray han una, kanhang pumabot nga, resulta nga inungara, damo na ang tumarangka, kaso di bayong na, dardara, mga problema nga ak binaba, bako sa dulo nga hirayo, salit ako skoda, yana bisan dumayo. Hunahuna ko, gintatanong tanan nga mga natabo, tikangan nimo pag-abot ngan ginkahumanan, di mga ngalimtan katanan. An kalipay ngan an kasakit nga hatag mo ngan mga hibaro nga tinigang man. Salamat an pagkapot mo, wala mga kamot para makaunhan. Bangon ko bisan ano man kadagkot, mga katapong nga balod nga hatag it panahon. Mga inagian mo an nahimo nga rason kon kay ano nga sugad ka kakampante pag-atubang kinabuhi. Atubangon ko bisan ano man kadagkot, mga katapong nga balod nga hatag it panahon. Mga inagian mo an nahimo nga rason kon kay ano nga sugad ka kakampante pag-atubang kinabuhi. Hunahuna ko, gintatanong tanan nga mga natabo, tikangan nimo pag-abot ngan ginkahumanan, di mga ngalimtan katanan. An kalipay ngan an kasakit nga hatag mo ngan mga hibaro nga tinigang man. Salamat an pagkapot mo, wala mga kamot para makaunhan. Okay, so amo iton, Para Makaunhan by Celestial Poets. We got a lot of artists in the west side. Ha east side, medyo kulang pa, guti la. So, PM us kung gusto niyo maki-involve hini nga movement. Pero kung diri niyo trip dinhi maki-involve, it's fine. We don't give a shit about you anyway. We only support people who supports us. And kung diri, it's fine. It's mutual, okay? Let's just keep the respect in our own terms. It's mutual. Anyway, shout out sa mga taga West Side, dida Tac City, California, kanda Paukulot, Celestial Poets, Exceed, Jose, La Familia, Chris Masta. This guy's by a legend too, by the way. Same goes to this guy, Pacao. Kanda Gooms, aton mga friends dida, kanda Kid Sandy, Puloy, East, The Mob, TAG, Tacloban Airsoft Group, Mob, as in Mafia Operated Brigade. Shout outs to you guys. And for our next song, we got a new entry from the south town of the east. Kumbaga, south nga area hiton east side, and that's G-Town, you know. We got Migs. It's a raw edit, another underground raw recording. By the way, this guy's also legend, okay? Old guard sa G-Town. Actually, dati, ini nga mga old guard sa G-Town, just a small review. Usa nira ka grupo dati, pero yana, iba-iba na. Pero still, shout outs to everyone, to the old guards. They were called Rhyme Clan. So, that's Death P, Linax, Jamal, Migs, Kai, Mercales Brothers. Anyway, songs from Migs are very rare. This guy, by the way, is one of the founding members at Experiment. He's more on the b-boy side of the scene. So we've been doing Experiment since Experiment 2, 3, 4, 5, and 6. Puro iton mga b-boy, mostly teaching kids to do b-boy. You know, b-boy, breakdance. So, amo iton talaga nag-start han Experiment culture. Anyway, in the future, we're gonna have a short story about Experiment, how this was founded. But for now, let's just listen, okay? Let's go! Adi na naman napasalang sugad han daan, napadpad han agianan, napasikot-sikot na dalan, bisan pagpakurianan, di gud la gihap nagmamaan, waray kamatayan, da makipagsabayan, magin mapait man it biyahe it akon kalagayan, diri na maundang lugod yana, nagtikakusog pa, kadamo nak nabaroan na, an akon utok kay nabusog na, pero diri ak magmamagdar, sige bahala kon sumunod ka, sige la padayon, bisan diri masayon, kon ngain iton balod, dida la liwat paayon, kon ngain ka dadad-on, ada la iton pag-asa ngan ada iton sasadton, kon kaya mo ba makisama, upaya la it pagbaton, kay wawad-on ka, pakiana mga tikasan, it im kaatubang, kahit uyas ta perdi gana, pero diri ini chance, diri liwat inda mabiyahe ini hit kinabuhi nga di na pwede pumara. Hala, sige, giwa, hala, sige, padayon. Ano man it kulang, ano man it mag-agi ha aton. Damo man it problema, damo man it mga hamon. Kon talaga matibay ka, aada iton kikitaon. Hala, sige, giwa, hala, sige, padayon. Ano man it kulang, ano man it mag-agi ha aton. Damo man it problema, damo man it mga hamon. Kon talaga matibay ka, aada iton kikitaon. Yana it at kabutang bagan nagtitikakuripas, lit abante kay lugi ko magpipinaurhikangan, mas nagtitikakomplikado, damo la it apektado, agi hit sulsol hit negatibo na mga tawo, pero dapat determinado, tuloy la iton plano, bisan kon dehado, waray damo nga reklamo, maperdi magdaog, bahala, at least kay umato, amo la tigamni kay waray gud permanente, it gulong tim kapalaran, ada it ha imo nakadepende, upaya la it pag-intindi kay usahay baga it maliboy, bubutang ka sitwasyon nga pwede mo ikabido, makuri pagtinigo hiton gusto mo mahimo, nakanaring mo makakapit nga imposible mo ikatilo, sanglit dapat kalkulado tanan mo nga galaw, makulba man o makuyaw, damo man it makatuyaw, buhata nga tanan, pag-atras la it ayaw. Hala, sige, giwa, hala, sige, padayon, ano man it kulang, ano man it mag-agi ha aton, damo man it problema, damo man it mga hamon, kon talaga matibay ka, aada iton kikitaon. Hala, sige, giwa, hala, sige, padayon, ano man it kulang, ano man it mag-agi ha aton, damo man it problema, damo man it mga hamon, kon talaga matibay ka, aada iton kikitaon. Hala, sige, giwa, hala, sige, padayon. Okay, so that's it for today. Kalma la, diri maringasa, pampahunahuna la. We got more songs in line. Buwas Wednesday, underground na liwat. Underground na liwat kita. So, stay tuned. And para ha mga inabangan, mga inabangan nga shoutouts dida, Tambayan ni Cheers, Ashikan, Kantone, Salamida Boys, Kinagits Channel, Zach Surf House, kanda Whites sa Surfside, okay, kanda Chops, mga Skimmer, Pahid French House, mga taga-Isla, ngan han mga taga Mercedes, Salcedo, Quinapondan, Giporlos, Balangiga, Lawaan, Marabut, Basey, Santa Rita, our sponsors, of course, Dope Mamaw, G-Town Skate Shop, The Shack Pet House, Mabia Airsoft. Ngatanan nga agian hini, salamat ha iyo. Kung gusto niyo ma-shoutouts, just put a comment, kas para malista nam kay nangangalimtan la iton. And yeah, buwas ngahaw liwat kita, didi la liwat ha Experiment Productions.